Dzień dobry. W imieniu dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury Gminy Leżańsk, artystów i realizatorów witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia musicalu Romeo i Julia według dzieła Williama Szekspira. Historia zwaśnionych rodów i zakochanej do szaleństwa pary młodych ludzi jest znana chyba wszystkim. Doczekała się ona niezliczonych wersji teatralnych, telewizyjnych i filmowych. Tematem musicalu jest miłość tytułowych Romea i Julii, nieumiejących odnaleźć porozumienia ze światem dorosłych w chwili rodzącej się wielkiej miłości. Niestety należą także do dwóch zwaśnionych rodów, Capuletti i Montecchi, a ich młodzieńcza, bezkompromisowa miłość od początku nie ma szans na spełnienie. To dramat pokoleń rodziców i dzieci, którzy nie potrafią ze sobą rozmawiać, słuchać się i szanować swoich potrzeb. Ten czwarty już musical realizowany jest wspólnie z Centrum Sztuki Wokalnej w Rzeszowie, a grają w nim dorośli i młodzież z powiatu leżańskiego. Gościnnie w spektaklu wystąpi także zespół taneczny Rytm, działający przy Miejskim Domu Kultury w Łańcucie. Pomysłodawcą, autorem scenariusza i reżyserem musicalu jest pan Marek Kraus, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Gminy Leżańsk. Artystów wokalnie przygotowała Anna Częczek, dyrektor Centrum Sztuki Wokalnej w Rzeszowie. Choreografię opracowały Magdalena Cwynar i Agnieszka Kramarz. Konsultacji aktorskich udzielił Henryk Hryniewicki, aktor Teatru Maska w Rzeszowie. Opracowanie muzyczne i nagłośnienie Stanisław Osip, oprawa taneczna, zespół Rytm z Miejskiego Domu Kultury w Łańcucie. Kostiumy Aurelia Piekło i Alicja Socha. Scenografia Krzysztof Pędzak, przekład piosenek francuskich Magdalena Niemczyk, światło Tomasz Kwieciński, sufler Danuta Danek. W musicalu zagrają Romeo Sebastian Niźnik, Julia Wioletta Bochenek, Eskalus Dominik Tudryn, Adam Wielgosz, Parys Szymon Kazak, pan Capulet Franciszek Kątnik, pani Capulet Agnieszka Ruszak, pan Montecchi Leon Karaś, pani Montecchi Mariola Bosak, Marta Aleksandra Zawierucka, Mercuzio Dawid Szczech, Benvolio Przemysław Dziob, Tybalt Łukasz Weremiński, Laurenty Adam Wielgosz, Baltazar Mieczysław Dec, Piotr Martyna Bosak, narrator Gabriela Sołga, Śmierć Karolina Karbasz, solistka zespołu Rytm. Realizacja musicalu jest częścią projektu pod nazwą Razem dla Innych. Projekt ten został dofinansowany w ramach Funduszu Społecznego Grupy Żywiec. Romeo i Julia to najsłynniejsza historia miłości, jaką zna świat. Miłości cudownej, szalonej, czystej i wzniosłej. To skondensowane do granic możliwości studium nieposkromionych emocji, nienawiści i pogardy, miłosnych wzlotów i bezmyślnych morderstw, mądrości i cynizmu, idealizmu i hipokryzji. Nastolatkowie Romeo i Julia w ciągu zaledwie kilkudziesięciu godzin z dzieciaków stały się głęboko doświadczonymi przez los dojrzałymi ludźmi. Ich dramat przemienia wszystkich – rodziców, przyjaciół, duchownych, bo miłość to nie igraszka czasu. Tę pełną namiętności i rozpaczy historię już za chwilę opowiemy, zaśpiewamy i zatańczymy Państwu na scenie Giedlarowskiego Goku. Prosimy o wyciszenie telefonów i zapraszamy w niezapomnianą podróż do Werony. Miłego spektaklu. Rozgrywa ta sztuka, wskrzeszej zamęt przy cichej niezgody. Znów czas pokoju krew chodniki bruka, gdy w sercach ojców nienawiść szaleje. Dzieciom, wiedzionym przez los ku zagładzie, miłość podsuwa daremną nadzieję. Śmierć ich dopiero koniec właśnie układzie. Miłość skazana na śmierć przez nienawiść, której szał ciemny gubił dwie rodziny, aż śmierć jedyny mogła je wybawić. Oto historia Romea i Julii.
cię cienie zdziwi. Jedną znasz książkę, nie jeden kąt. I choćbyś myślał, że znasz już wszystko, poznaj Werony Don. Codziennie widzisz dobro człowieka, to serca płynie nie tylko z rąk. Lecz kiedy myślisz, że znasz już wszystkich, poznaj Werony Don. Miejsce jak każde, choć ma swój rytm, co tutaj dom, i co tutaj te drzwi, hej! Który przybyłeś tu dziś, czy na pewno chcesz tu być? O Werona, piękna Werona, miejsce, które swój zwróć i nienawiść są rządzą drzwi. I gdzie swobodę łyku brak, miłość nie ma gości zła. Nie wybierzesz, gdzie chcesz być, gdzie śmierć i każą lic. Pewny, że jesteś kochany. Spokojny sen to nie twa broń. Nie będziesz pewny nawet swej matki. Poznaj Werony Don. Wszyscy babowie chcieli tu być. Na wieczne życie bije tu dzwon. Każdy jest panem tylko dla siebie. Poznaj Werony Don. Miejsce jak każde, choć ma swój rytm. Są tutaj domzi i są tutaj te drzwi. Hej! Który przybyłeś tu dziś? Czy na pewno chcesz tu być? O Werona, pokoju. Nie profanujcie stali krwią bliźniego. Słyszycie, ludzie? Nie, raczej zwierzęta. Czyż wy musicie ogień zgubnej furii
gasić purpurą tryskającą z żył? Pod groźbą kaźni nakazuję wam wypuścić z dłoni źle użytą broń i wysłuchać, co ma do powiedzenia wasz poruszony do żywego książę. Jeśli ktoś jeszcze raz zakłóci spokój ulic Werony, przepłaci za to życiem. Ty, Capuletti, pójdziesz za mną. Ciebie, Montecchi, pragnę widzieć w sali posiedzeń po południu. Tam ci powiadomię o moich dalszych decyzjach w tej sprawie. Tak, panie. Jeszcze raz żądam od wszystkich tu obecnych, aby się rozeszli. Ty, Tybalcie, i ty, Mercutio, macie się zastosować do mojego rozkazu. Ten przykasły spór. Powiedz, bratanku, widziałeś może, kto zaczął? Kiedy się tu zjawiłem, twoi ludzie stali gotowi do bitki ze sługami naszego wroga. Aby ich rozdzielić, dobyłem broni. W
W tym momencie szablą w ręku wybiegł rozścieczony Tybalt i ją wywijać bronią, tnąc powietrze, które na każdy bezskuteczny zamach odpowiadało mu szyderczym świstem. Ledwie zdążyliśmy skrzyżować ostrza, wtem zbiegli się inni i jedni z drugimi zaczęli walczyć, aż jednych i drugich rozdzielił książę, który w końcu nadszedł. No gdzież, Romeo, widziałeś go dzisiaj? Dobrze, że nie brał udziału w tej bójce. Dobrze, że nie brał. Godzinę przedtem, zanim boskie słońce twarz ukazało, o złotym oknem wschodu bezsenność z łóżka wywlókła mnie na dwór. Ujrzałem w dali, mimo wczesnej pory, waszego syna. Chciałem nawet podejść, lecz na mój widok skrył się w leśnym gołuszczu. Pojmując jego statuta, bo sam łaknąłem w owej chwili samotności. Nieraz już go tam o świcie widziano. Ucieka przed światłem, zamykają się w swojej komnacie na cały dzień. Zamyka okna, nie wpuszczając nawet promyka. Tworząc sobie w ten sposób sztuczną noc. Na melancholię jest jedno, jedyne lekarstwo. Usunąć przyczynę. A czy wiesz, co jest tą przyczyną, stryju? Nie wiem. Romeo mi nie chce tego zdradzić. Ale starałeś się go wysądować. Ja i jego różni przyjaciele, lecz on, jeden, jedyny powiernik swych trosk, zamyka je w sobie. Sam nie wiem co, ale zamyka na cztery spusty, stając się odporny wobec pytań i dociekań. Oto nadchodzi. Odstąpcie na stronę. Wyrwę mu z piersi cierpienia tajone. Obyś w tej sprawie, co nam serce rani, mógł być szczęśliwszy od nas. Pójdźmy, pani. Witaj, kuzynie. Jeszcze nie południe? Dziewiąta biła dopiero. Jak nudnie wlokło się te chwile. Moisz to rodzice tak spiesznie w tamtą zboczyli ulicę? W istocie, lecz cóż tak chwile twoje dłuży? Nieposiadanie tego, co jest kraco. Ależ Romeo... Bądź zdrów. Był tu podobno jakiś spór, nie mówi za nim. Wiem wszystko. W grze tu nienawiść wielka. Lecz i miłość. Zaczekaj, pójdę z tobą! Romeo! Romeo! Stary Capulet rozmawia. Z kim tak spiskuje? Tak, to hrabia Parys. Najlepsza partia w mieście, kuzyn księcia, bogaty, przystojny, piękny. Ach, mieć go za zięcia. Pod okno, jak nie, karą zagrożono i montekiem. Ależ w naszym wieku siedzieć spokojnie, rzecz prosta. Obaj, szanowni, jesteście odrośle. Tym ci żałośnie, czy od tyle czasu żyjecie w takim rozdwojeniu ze sobą? Cóż mówisz, panie, na moje zabiegi? To samo, co już kiedyś powiedziałem. Mojemu dziecku jeszcze świat jest obcy. Ledwo 14 lat wysnuła wszędzie. Parę jej wiosen jeszcze żyć trzeba, nim małżeńskiego zakosztuje chleba. Z młodszych bywały nieraz szczęsne matki. Ale szybko więdno przedwczesne mężatki. Ziemia wchłonęła me wszystkie nadzieje. Oprócz tej jednej jest w Parysie przyszłą mą jedyną dziedziczką. Więc staraj się, Parysie, zastaw sobie jej serce. Zostań mem dzieciem. Ale oczywiście. Marto, gdzie moja córka? Idź ją tu przyprowadź. Wołałam, jak mi własna cnota miła. To znaczy cnota, której strzegłam pilnie aż do 14 wiosny życia. Julciu, pieszczotko moja! Julio, słodko moje, Julio! Czy mnie ktoś wołał? Matka ci woła, pośpieszę, dziewczyno. Może dalej. Jestem, pani, co mi rozkażesz? Usiądź, Julio. Dalejże dalej. Marto, a ty odejdź, bo mam z nią sam na sam coś do pomówienia.
A może lepiej pozostań? Myślę, że możesz być mi tutaj potrzebna. Julia ma... Piękny już wiek, prawda? No tak, mogę jej wiek policzyć na palcach. Nie ma jeszcze lat 14. 14 moich zębów w skład postawię, choć mam ich tylko... 4? No także 14 jeszcze nie ma. Rychło będzie święto Piotra i Pawła. No ale to dopiero za parę tygodni. Nie, czy więcej, czy okrągło, czy dopiero wieczór na świętego Pawła skończy 14 lat. No tak, pamiętam to dobrze. Państwo, tego dnia byliście w Mantui. Mam pamięć, ale jak mówiłam, umiała już wtedy o własnych siłach stać. Co ja mówię, biegać? Dniem pierwej ubiła sobie czoło. Mój mąż świeci pani nad jego duszą, podniósł z ziemi niebogę. Był to wielki figlarz. Blaskiem, że upadasz teraz, a jak przyjdzie większy rozumek, to na wznak upadniesz. Nieprawdaż, Julio? A ten mały łotrzyk, jak mi Bóg miły, przestał zaraz krzyczeć i odpowiedział tak. Dość tego, skończ już tę historię. Ty jesteś pełną ze wszystkich niemowląt, tak jakby karmiłam, gdyby mogła jeszcze paść na twoje zamęście. Julciu. I to jest właśnie punkt, o którym chciałam z tobą porozmawiać. Powiedz mi, jakie są twoje myśli i chęci względem małżeństwa? O tym zaszczycie jeszcze nie myślałam. Gdybym nie była twoją karmicielką, rzekłabym, żeś mądrość wyssała z mlekiem. Oj, myślę, że młodsze od ciebie dziewczęta ze szlachetnych domów w Weronie wcześniej stan zmieniają. Ja sama byłam już mężatką, kiedy ty jeszcze panienką jest. Tak, tak, pamiętam. Krótko mówiąc, Julio, waleczny Parys stara się o twoją rękę. To mi kawaler, panienko, to brylant taki kawaler. Chłopiec niby z wosku. Nie ma równego kwiatu w Weronie. Julio, kiedy w małżonku posiądziesz skarb wielki, twój wymiar wzrośnie w krótkim czasie. Tak, tak, od chłopa rośnie owód w pasie. Będziesz go mogła kochać. Panie goście, przybyli na pana. Czekają na panu. Pytają o pannę Julię. Więc chodźmy. Nocą, przed bramą Capulettich, schodzą się goście. Słudzy z pochodniami, młodzieńcy w maskach. Nie rozpoznasz ich twarzy. Czy to Romeo? Czyżby odważył się na bal do wroga iść? Naraża życie, po to by pannę zobaczyć z ukrycia. W świecie jest i dobro i zło. Nie wiesz kto królem, a głupcem kto. W zamknięciu żyć, swym królem być. Choć bardzo chcesz, niełatwe to jest. Rano na wojnie, na balu za dnia. Wszystko nas przyja i słucha nas. Niebo i ziemia, noce i dni. Wszystko już wie, że królowie to my. Ulotna jak tak, królem zostać chce każdy z nas. Z losem na wojnę trzeba nam iść. Nic nam nie straszne, potrafimy się bić. To przeznaczenie, to bliski los. Ponad tym wszystkim miłość i głos. Ona ma siłę nad światem moc. Niech będzie wieczna i rząd co noc. Nocą to my, pierwsi tu, mieście w tym życie to łatwe jest. Jesteś taki, jak chcesz, duszy twej, jedna wieść. Dla miłości warto żyć, którym jest każdy z nas. Teraz tu jest nam raz. Thank you.
pojawić się Merkucja? O. Polajcie mi na twarz pokrowiec. Maskę. Na maskę. Niechaj sobie teraz ciekawe oko i czujesz pewność. Ta larwa będzie się za mnie rumienić. Mamy przy wejściu z przemową wystąpić? Czy też po prostu wejść? Wyszły już z mody te ceremonie. Wejdziemy, pokręcimy się trochę i znikniemy potem. Wieczerza stoi! Spuścimy się na nią! Uderzcie w bębny! Chodźmy, chodźmy, Ramon, bo przyjdziemy za późno. Boję się, czy nie za wcześnie, bo moja dusza przeczuwa, że jakieś nieszczęście jeszcze pośród gwiazd wiszące złowrogi bieg swój rozpocznie od daty uciech tej nocy. Lecz niech ten, który ma ster w swym ręku, kieruje moim żaglem. Benvolio! Benvolio, zaczekaj! W ogrody Capuleta? Mercutio, wierny przyjaciel Romea, z wierzchu zgrywóz, a w duszy poeta. Lecz wejdą, nic nie ujdzie przeznaczeniu. Panie! Ja? Ale chcesz, po prostu jest, chcesz, po prostu. Dajcie, panowie!
świece, co równo w wichtarzu palą się wśród nocy. Jak światła, co drogę wskazują zgubionym i koją ich strach. Tak twój wzrok, co jaśniejszy od lamp, przemienił cały świat i jest przemieniony. Na zawsze już, nawet w nocy we śnie, nie trać z oczu Romea. I na mnie patrz, by źrenic twych prawdziwy blask otulał mnie. Ty mnie chroń, niech światła krąg wyznacza drogę, którą będę szedł. Aż tak bezbronny tę ciemną noc, już księżyc zgasła, twoja twarz jest taka jasna. Gdy oczy swe odwrócisz, gwiazdy zgasną, bo ty i ja, choć tyle wyznać chcę, to brak mi słów, są nic nie warte, bo kocham cię. Wszystko to, co czuję sercem w tę piękną noc, to z twoich oczu pada na mnie jasny promień i wszystko to, co było skryte, wiesz już o mnie w tę jasną noc, cudowną noc. Obcego za wcześnie ujrzałam, jako lubego za późno poznałam. Dziwny miłości traf się we mnie ziścił, że muszę kochać przedmiot nienawiści. Już noc, za murem ogród Capuletti, a w nim Romeo skryty w cieniu dębu. Po drugiej stronie Benvolio i Mercutio. Gdzież ten Romeo? Czas iść spać, do domu. Romeo! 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 Ma rozum, powietrze chłodne. Dyrnął do łóżka. Poszedł tą drogą i przelazł przez parka. Romeo, gachu! Cię trzewił, wariacie! Nie piśnie, nie słucha. Zdech, robak. Romeo! Żegnaj! Odchodzimy! Romeo! Ale cicho. Co za blask strzelił tam z okna? Moja pani? To moja miłość? Patrz, jak na dłoni wsparła smutne liczko. O, gdyby mógł być tylko rękawiczką, co tę dłoń kryje? Coś mówi. Mów dalej, uroczy aniele. Romeo, czemuś ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swojego rodu, rzuć tę nazwę. A jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiądź wiernym być mojej miłości, a przestanę być z krwi Capuletów.
Mam przemówić, czy słuchać dalej? Nazwa twa jest tylko dla mnie nieprzyjemną, bo w istocie Monteki dla mnie jest, żeś Monteki choćby ręką, ramieniem, zgoła jakąkolwiek częścią człowieka. O, weź inną nazwę. Czymże jest nazwa? To, co zwiem różą, pod inną nazwą równie by pachniało. Taki Romeo, bez nazwy Romea, przecież by całą swą zawartość zatrzymał. Romeo, porzuć tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie nie jest, weź mnie całą. Biorę ciebie za słowo. Zwij mnie kochankiem, a krzyż w ochrzcie tego sprawi, że odtąd nie będę Romeo. Ktoś ty jest? Co nocą odsłaniając podchodzisz moją samotność? Z nazwiska nie mógłbym ci powiedzieć, kim jestem. Nazwisko moje jest tobie nienawistne. Zdarłbym je, gdybym miał je napisane. Jeszcze me ucho stu słów nie wypiło z twych ust, a przecież dźwięk już ich mi znany. Jestżeś Romeo, jestżeś Montekim. Ani jednym, ani drugim. Jedno list dwojga jest niemiłe tobie. Jakżeś tu przyszedł? Powiedz i dlaczego? Mur jest wysoki i trudny do przejścia, a miejsce zgubne. Gdyby cię tu ktoś z moich krewnych zastał? Na skrzydłach miłości. Lekko, bezpiecznie ten mur przeskoczyłem, bo miłość nie zna żadnych tam ni granic. Czy ty mnie kochasz? Wiem, że powiesz tak. I ja ci uwierzę, mimo przysiąg, jednak możesz mnie zawieść. Z wiarołomstwa mężczyzn śmiejesz się, mówiąc Jowisz. O, Romeo, jeśli mnie kochasz, wyrzecz to rzetelnie. Lecz jeśli masz mnie za podbój zbyt łatwy, to marszczę czoło i przewrotną będę. I na twe miłosne oświadczyny powiem nie. Pani, przysięgam na ten księżyc. Nie przysięgaj na księżyc. Księżyc co tydzień zmienia kształt swej pięknej tarczy. I miłość twoja po takiej przysiędze mogłaby równie zmienną się okazać. Na cóż więc mam przysiąc? Nie przysięgaj wcale. Lub wreszcie przysiąc na samego siebie. Cudowna noc posyła nam nadzieję.
Tysiąc razy dobranoc, Romeo. O której godzinie jutro mam przysłać? O 9:00. Dobranoc, taka w mym smutku niepohamowana, żebym dobranoc wołała do rana. Ustronna cela ojca Laurentego. Razem z porankiem wbiega do niej Romeo. Błagać o radę, pomoc i sakrament. Ojcze, w tym młodym sercu ucisz zamęt. Ojcze Laurenty! Cóż to za ranny głos tak mi przysłał? Dzień dobry, ojcze mój. Młody synu, zły to znak, kto łoże zostawia o tak wczesnej porze. Kto więc tak ranne tu przybycie zdradza, to jakiś niepokój, któremu snu władza ulec musiała. Powiedz mi, synu, czy ty się kładłeś? Czyś może dziś do łoża nie zajrzał? Zgadłeś, ojcze. Dłużej niż w łóżku przeszły mi godziny. Grzeszniku! Pewnieś był u Rozali! Ojcze, nie! To imię w pamięci i synem już drzemie. Brawo, mój syn. Lecz gdzie żeś to bywał? Zaraz ci powiem. Próżno mi zgadywał. Byłem na balu w domu mego wroga, gdziem został ranny. Mów jaśniej, synu. Zagadkowa spowiedź, także dwuznaczną, przynosi odpowiedź. Dowiedz się zatem, że anioł kobieta, którą pokochałem, jest z krwi Kapuleta. Jak ja ją, tak i ona mnie pokochała. I do tej jedności, która nas już splata, brakuje tylko, byś ty nas dla świata stół zjednoczył. Święty Franciszku! O co mu znowu chodzi? Cóż za przemianę! Czyż Rozalina, twoja dawna ukochana, niczym dla ciebie? Proszę, nie pij ze mnie, ojcze! Więc miłość młodzieży w oczach leży nie w sercu. Ale wysłuchaj mnie, ojcze! Jezus Maryja, ileż to solanki wyciekło z twych oczu dla owej kochanki. A teraz jedź, gdym dła płeć upadnie, skoro mężczyźni szwankują tak znak. Ty nic nie rozumiesz! Kiedy Rozalinę kocham! Oj, nie, że się ukochał, lecz za nią szalał. Pogrzebać tę miłość kazałeś! Nie tę pochować, by inną żyć sobie! Nic nie rozumiem. Pójdź, wieczniku. Do sankcji tego nowego wybryku jeden i jeden tylko wzgląd mi skłania. Ojcze! To jest, że może z tego zawiązania wyniknie węzeł, który wasze dwa rody zawistne złączy w jeden piękny węzeł zgody. Prędzej, ojcze, pilno mi! Zbędne są kroki zbyt wcześnie podjęte. A to kto? Marta ze swym sługą. Dostojnym krokiem werońskim żegluje. Widać jej miny nad wyraz poważnej. Wyszła na miasto w sprawie arcyważnej. Anno? Gdzie jest mój wachlarz, Anno? Dobra, Anno, zakryj wachlarzem twarz jej mości, bo z dwojga tego jej wachlarz jest piękniejszy. Życzę panom dnia dobrego. Życzymy ci miłego popołudnia, piękna pani. A czy to już południe? Nie inaczej, bo nieczysta ręka wskazówki na kompasie trzyma już południa za ogon. Haha, Chryste panie, cóż to za człowiek zwać pana? Którego pan Bóg wskazał na zepsucie? Dobrześ pan powiedział. Nie wie, który z panów gdzie by mogło znaleźć młodego Romeo? Romeo! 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 Jestem najmłodszy z tych, co noszą to imię. Z braku młodszego. Jeśli wać pan nim jest, rada bym z nim sam na sam pomówić. Zaprosi go na jakąś wieczerzę. Pośredniczka to Wenery. A hultaj! Czy to jest moją kochanicą? Albo jego poniewieradły? To ci grubianin! Któż to poważy popłucić cugle swemu grubiaństwu? Ależ panienko, daj spokój. Jest to paniec zakochany w swoim języku. Zdolny powiedzieć więcej w ciągu jednej sekundy, niż milczy przez cały miesiąc. Na słówko, mój panie. Moja młoda pani kazała mi się wywiedzieć o tobie, panie. Co mi kazała powiedzieć, to sobie zachowuję. Zaś oświadczam ci, panie, że jeżeli byś się wywiódł pole, jak to mówią, albo usadził na kosza,
Byłoby to takim ciężkim psikusem, jaki młodej panience można wyrządzić. Pozdrowiłaś pani ode mnie. Powiedz jej, aby pod pozorem spowiedzi przyszła za parę godzin do celi ojca Laurentego. Tam ślub weźmiemy. Oto masz wać pani za swoje trudy. Nie, panie, nie grosika. Bez ceremonii. Panie, ona najmilszym jest moim stworzeniem. Nie. Jest w mieścinie jaki Parys. Ma na nią diabli apetyt. Przekomarzam się z nią, że ten Parys to nieprzystojny mężczyzna. Poleć więc zalety moje. Uczynię to po 1000 razy. Julia w ogrodzie Capulettich sama, jak niecierpliwy dzwonek jej serca bije na trwogę. Nie pozwól jej tak czekać, Marto. Dobre wieści przynieś. 9 biła. Kiedym cię posłała? Przyrzekłaś wrócić się za 30 minut. Nie znalazłaś go może? Nie. To nie to. Słabe ma nogi. Chociażbyś złe wieści miała, powiedz je wesoło. Każ odejść, słudze. Idź stań za progiem, Anno. Czyś się z nim widziała? Tchu nie mam. Pozwól mi odpocząć. Moje kość to był harc, nie lada. Mów prędzej, nianiu droga, co za wieści mój luby przekazał. Mówił jak dobrze wychowany młodzian, grzeczny, stateczny i pełen własności. Gdzie masz pannę, matka? Gdzież ma być? Jest w domu. Co też pleciesz, nianiu droga? Mój kochanek mówił jak dobrze wychowany młodzianin. Gdzie moja matka? Jakżeś mi Julka w ukropie kąpana i takąż to jest maść na moje kości, bądź na przyszłość sama sobie posłów męki. Co ci powiedział Romeo? Masz pozwolenie iść się do spowiedzi? Mam je. Śpiesz więc do celi ojca Laurentego, tam znajdziesz kogoś, kogo pojmiesz za męża. Jak ci jagódki podkreślały, wjeżdżaj do kościoła na wieczerze. Adieu, złota nianiu. Kochać chcę, ona tańczyć chce, ona mówi, zakochałam się, najdroższa ma, o ciebie woła świat, a ja wciąż drżę, by nic złego nie
ojciec Laurenty, Romeo czekają. Jak na skrzydłach biegnie do nich Julia. Błogosław, ojcze, by się wypełniło, bo błogosławi sam Bóg taką miłość. By ten święty akt był niebymiły i przyszłość smutkiem nas nie ukarała. Lecz choćby przyszedł na wał smutku, nie sprzeciwiłbym się radości, jaką mnie darzy jedna przynieść chwila. Uciech gwałtownych i koniec gwałtownych. Miarkuj więc, synu, miłość twoją. Oto panna młoda. Mech najcięć nie ugiąłby się pod tak lekko stopą. Julia. Dzieci. Czcigodny spowiedniku, bądź pozdrowiony. Romeo, córko, podziękuję za was oboje. Julio, jeśli miara twojej radości równa się mojej, to dar jej skreślenia większy jest od mego. Żebracy tylko rachują swe mienie. Mojej miłości skarb jest tak wielki, że i pół tej sumy nie zdołam zliczyć. Pójdźcie, dzieci. Załatwimy rzeczy w krótkich wyrazach. Nie wprzód będziecie sobie zostawieni, lecz gdy was sakrament twojga wierzy. Z Benwoliem. Żar, rozdrażnienie spływa na jej głowy. Już i tak gorąco. Marcusiu, proszę cię, chodźmy stąd. Dzień dziś gorący. Ha, ha, ha. Kapuleci krążą. Da. Jak ich zdybiemy, nie unikną zajścia, bo w tak gorące dni krew nie jest lodem. Marcusiu, proszę cię, chodźmy stąd. Bla. Podobneś do owego burdy, co wchodzą do winiarni, rzuca szpadem i mówi: daj Boże, abym cię nie potrzebował. A po wypróżnieniu drugiego kubka dobywa jej nadobywacza bez najmniejszej w świecie potrzeby. I czy ty masz mnie za takiego burdę? Gdybyśmy dwóch
mieli takich, to byśmy wkrótce nie mieli żadnego. Jeden by drugiego zagryzł. Patrz, oto idą kapuleci. A co mi do tego? Dzień dobry, wasz mości. Dzień dobry. Mości panowie słowo. Słowo? Tylko połącz się z czymś drugim. Pnięciem na przykład. Znajdziesz go gotowym temu, panie. Jeśli dasz okazję. Sam ją wziąć możesz, bez mojego dawania. Merkucjo, jesteś dobry harmonii z rodem Montekich. Masz li nas za muzykusów? Jeśli tak, nie spodziewaj się słyszeć czego innego, jeno dysonanse. Oto mój smyczek. Zaraz się on gotów zagrać do tańca. Patrzaj go, chcę harmonii. Panowie, jesteśmy w miejscu publicznym. Albo usuńcie się gdzie na stronę, wszystkich oczy w nas wlepione. Oczy są na to, aby patrzały. Nie zamierzam drgnąć dla przyjemności. Z panem nic nie mam do mówienia. Oto nadchodzi ten, którego szukam. Merkucjo? Romeo, wiesz, moje do ciebie nie może się zdobyć lepszy wyraz niż ten. Jesteś pod. Ty, Balcie, powód do kochania ciebie, jaki mam, tu mi gniew słusznie wzburzony taką obelgą. Nie jestem ja podły, bądź więc zdrów. Nie zacisz takim tłumaczeniem obelg mi uczynionych. Stań więc i wyjmisz pan. Klnę się, żem żadnych obelg ci nie czynił. Sprzyjam ci i bardziej niż jest zdolny pomyśleć, nie znając powodów. Uspokój się, zasny kapulecie, którego imię milsze jest niż moje. Merkucjo, nie! Merkucjo! Spokojna jest niegodna submisjo. Pójdź tu! Ty, Balcie, pójdź tu! Ty dusi szczurze! Czegoż ten człowiek chce ode mnie? Niczego, mój ty koci królu. Chcę ci zabrać tylko jedno życie. Spośród dziewięciu, jakie masz. Merkucjo, proszę, wycofaj się! Wyciągnij za uszy szpadę. Z powijaka gwizdnę ci koło uszu. Zanim ty wyciągniesz swoją. Służę! Weź pan! Możcie panowie, rozdzielcie się! No podejdź, że bliżej. Merkucjo, proszę, wycofaj się! Idź stąd! Precz, ty tchórzu! Pan woli, rozdziel ich! Mości panowie, wybaczcie sobie! Książę zabranił wyraźnie podobny starć na ulicę Werony! Proszę, ty Balcie, wycofaj się! Co ty zrobiłeś? Zranił mnie! Ty zraniony! Tak, tak. Draśnięty trochę, ale... Zbierz męstwo. Rana nie musi być wielka. Zatem nie taka głęboka jak studnia, ani szeroka jak drzwi kościelne. Lecz wystarcza w sam raz. Ręczę za to, znajdziesz mnie jutro spokojnego jak trupa. Co on mówi? Gdzie mój paś? Przyjacielu, biegnij po chirurga. Po kiego czorta było mieszać się między nas? Zranił mnie pod twoim bokiem. Chciałem, bo bije najlepiej. Benvolio, pomóż mi wejść gdzieś do domu. Bierz licho oba wasze domy. One mnie dały na strawę robakom. Będę nią i to wnet. Oby te i wasze rody. Co ja zrobiłem? Merkucjo! Merkucjo! Merkucjo, nie! Romeo! Dzielny Merkucjo skonał! Merkucjo! Merkucjo, proszę, obudź się! Merkucjo! Merkucjo! Merkucjo, nie! Merkucjo! Dzień ten fatalny więcej takich wróży. Gdy się raz złe zacznie, zwykle trwa dłużej. On żywy, a Merkucjo trupem. Precz pobłażliwa teraz łagodności. Płomienna oka furio, ty mną kieruj. Ty, Balcie? Ty, Balcie, odbierz nazad swoją podłość. Zwracam ci, co mi dałeś. Duch Merkucja wznosi się nad naszymi głowami, dopominając się o swoje. Ty lub ja, obaj musimy legnąć. Dołącz szpady! Nikczemny chłystku, wyrzuć mi duchem. Bądź i ty po tamtej stronie, to się tym rozstrzygnie. Romeo!
Wandal, uciekaj stąd! Chyba zwierzy ja rozruch się wszczyna! No nie stój jak wryty! Jak cię schwytają, książę cię na śmierć skaże! Jest igraszką losu. Młoda krew stygnie na placu w Weronie. Dwaj chłopcy, kłótnie zaczętą przez starców, kończą własne durne życie. Romeo uciekł, by ocalić swoje. Na jego rękach krew. Niech tu przyjdą Montecchi i Capuletti. Niech zobaczą skutki swej baśni krwawe. Niech zapłaczą, niech się opamiętają. Niech z ich złości wylęku śmierć daje ci miłości. Tybalt, co się stało? To wasza wina. Śmierć Capuletti! Cisza! Mów, Benvolio, mów. O mości książę, błagam twojej opieki. Niech za krew naszą odpowie Montecchi. Śmierć Capuletti! Benvolio, powiedz, kto ten spór rozpalił. Tybalt, którego Romeo powalił. To ja! Cisza! Darmo prosił. Próżna była ta kłótnia. Przypomniał zakaz waszej książęcej mości. To nieprawda! Cisza! Sprawiedliwości, panie. Romeo Tybaltowi śmierć zadał. Słuszne by śmiercią za to odpowiedział. To prawda! Cisza! Romeo winny. Tybalt ją zadał w przód Merkucjuszowi. Romeo jego pomścił. Któż słusznie odpowie? Nie mój syn, panie. O nie wyrzecz tego. Merkucjo był jego najlepszym przyjacielem. On jedynie tym zgrzeszył, że Tybaltowi rygoru prawa poświęcił. To prawda! Cisza! Cisza! Ludu Werony! I za ten błąd manitujemy go na zawsze stąd. Niechaj Romeo ucieka, bo gdy schwytany będzie, śmierć go czeka. Ojciec Laurenty czeka w drzwiach swej celi. Ledwie godzinę temu związał z tułą kochanków i w jedną godzinę zły los ich obrócił w ruinę. Wygnanie? Zmiłuj się, ojcze! Krzycz śmierć, nie wygnanie! Powstań, dzielny Romeo, ktoś puka. Któż to? Skąd wy? Czemu chcecie? Puśćcie mnie! Wy to wszystkim się dowiecie! Julia mnie przysłała! Wejdź zatem. Świętobliwy ojcze, powiedz proszę, gdzie jest mąż mojej pani, gdzie Romeo? Tu na ziemi leży w zamek. Świat nie istnieje bez murów Werony! I ona tam leży i płacze, łkając, szlochając. Powstań, panie, powstań, Julia? Jeśli jesteś mężem. Wszystko na tym świecie kończy się śmiercią. Mówiłaś o Julii? Co się z nią dzieje? O, pewnie mnie ona ma za mordercę zakamieniałego. Nic, tylko szlocha i szlocha i szlocha. To była Tybalt, to krzyczy Romeo. Jak gdyby imię śmiertelnej paszy działa wystrzelone. Miało ją zabić. Powiedz mi, ojcze! Powiedz mi przez litość! Powiedz, bym zburzył to nienawistne siedlisko! Stój! Trzymaj dłoń rozpaczliwą. Ty mnie w zdumienie wprawiasz. Jesteś ty mężem? Postać twa wskazuje, że nim jesteś. Więc idź do swej żony, jak to było wprzód umówione i pociesz niebogę. Pomnij wyjść jednak przed warty rozstanie.
Oto noc zasłona weźmie czule nas w swoje ramiona. Nie jego garnie, żeby naszą nieśmiałość skrył mrok. Ciemno oka przejść nocy, nim miłość się zwolna oświeli. Czarnym płaszczem otoczysz to miejsce spotkania. Się nie skończy nigdy ta noc. Niech trwa ten sen świetlisty. Niech czas na progu dnia się zatrzyma, nim złoty miecz najczulsze dłonie kochanków rozłączy. Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowik to nie skowronek się zrywa, śpiewem przeszył trwożne ucho twoje. Co noc śpiewa ówdzie na gałosce granatu. Wierzaj mi, to był słowik. Skowronek to ów czujny herod poranku, nie słowik. Pochodnie nocy już się wypaliły i słońce raźnie wspina się na gór szczyty. Chcąc żyć, iść muszę, lub zostając umrzeć. Owo światełko nie jest świtem, wiem o tym, nie masz potrzeby się śpieszyć. Niech mnie schwytają, na śmierć zaprowadzą. Rad będę temu, bo Julia chce tego. O śmierci przybywaj, chętnie cię przyjmę, bo Julia chce tego. O dnieje, dnieje, idź, śpiesz się, uciekaj. Głos to skowronka brzmi tak przeraźliwie. Idź już, ciemność się coraz zmniejsza. A dola nasza coraz ciemniejsza. Panienko, starsza pani tu nadchodzi. Już idziesz, mój mężu, przyjacielu. Muszę mieć codziennie wiadomość o tobie. A każda chwila równa będzie dobie. Zgrzebię je licząc podług tej rachuby, nim cię zobaczę znowu, oj, o mój luby. Ilekroć będę mógł, tylekroć twoją drogą troskliwość pewnie zaspokoję. Jak myślisz, czy się znów ujrzymy kiedy? Nie wątpię o tym, najmilsza. I jeszcze jeden pocałunek i już mnie nie ma. Dozna on zemsty, nie troszcz się i nie płacz. Twój ojciec, ażeby smutek rozproszyć, umyślił dzień i w radość zamienił. Wesołe nowiny pożądane mi są tak w trudnych czasach. Julio, w ten czwartek z rana młody, szlachetny hrabia Parys ma cię uczynić szczęśliwą małżonką świętego Piotra Kościele. Na kościół świętego Piotra i Piotra samego. Nigdy, nigdy tego nie uczynię, nie! A zatem postanowione. Cóż, moja żono, czyś nasze zamiary objawiła? Tak, ale nie chcę i dziękuję za nie. Bodaj z grobem by była poślubiona. Spokojnie. Jak to nie chcę? Nie jest nam wdzięczną? Nie poczytuje sobie zaszczytu? Szczęścia niegodna, żeśmy jej wybrali najgodniejszego herojskich chłopców za męża. No ale nie chcę i dziękuję. Precz, serdecznico, dziewko nieposłuszna. Jak ci powiadam, gotuj się w czwartek iść do kościoła. Albo nigdy, przenigdy na oczy mi się nie pokażą. Błagam cię, dobry ojcze. Milcz, nie piśnij, palcem jest w niebie. Jego mości grzeszysz tak pukając na nią. A zatem wasza mądrość i chcę pytlować gębę z pomoszkami. Nie mówił bluźnierstw. Milcz, stara trańkoto. Zachowaj swój rozum na papskie sejmiki. Tutaj niepotrzebny. Ojcze! Możesz się na to wszystko spuścić.
jestem złowcą. Matko, nie. Ty mnie przynajmniej nie opuszczaj, matko. Zwlecz to małżeństwo na miesiąc, na tydzień. Nic ci nie odpowiem, nic do mnie nie mów. O Boże, ty moja karmicielko. Poradź mi, jak temu zaradzić. Nie masz żadnej pociechy, żadnego na to lekarstwa? Mam cię, a to takie. Romeo na wygnaniu i wszystko, można jej zakład, że już nie przyjdzie. A chyba by to ukradkiem. Skoro żyje? To żadnego pożytku. Czy z serca mówisz? I z duszy całej, a jak nie, to przeknie całe amen. Na co amen? Bardzo mi przez to dodało otuchy. Idźże teraz i powiedz mojej matce, że naraziwszy się na gniew rodzica, poszłam do celi ojca Laurentego wziąć rozgrzeszenie. O, iść tu pięknie i roztropnie. Idę. Nie znasz, panie, uczuć swojej przyszłej. Krzywa to droga, ja takich nie lubię. Bez miary płaczę nad śmiercią Tybalda. Szczęśliwy to traf dla mnie. Julio, moja piękna, przyszła żono. Może przyszłość jest nieodgadnioną? Przyszłaś się pani spowiadać przed ojcem? Masz czas teraz, mój ojcze duchowy? Czy mam przyjść wieczorem, po nieszporach? Nie brak mi teraz czasu, stąd za moje dziecię. Racz, panie hrabio, zostawić nas samych. Niech mnie Bóg broni, bym tym obowiązkom nie stać na drodze. Zamknij, ojcze, drzwi. A kiedy je zamkniesz, przyjdź płakać razem ze mną. Nie ma już nadziei, nie ma ocalenia, nie ma ratunku. Julio, poznałem już twój smutek. Nie mów, ojcze, że już to słyszałeś. Chyba że wiesz, jak temu zaradzić. Jeżeli w swej mądrości nie znajdziesz żadnego środka... Stój. Wstrzymaj dłoń rozpaczliwą. Mam ja na myśli pewien środek wymagający równie rozpaczliwej determinacji. Czy chcesz zapobiec, jeżeli dla uniknięcia małżeństwa z Parysem masz siłę woli? Każ mi zamiast być żoną Parysa skoczyć ze szczytu wieży. Każ mi wejść żywcem w grób świeżo kopany. Słuchaj więc. Idź do domu. Bądź szczęśliwa. Przystań na związek z hrabią. Jutro środa. Postaraj się zostać na noc sama. Masz tu flakonik. Weź go do łóżka i wypij. I w tym pozornym stanie nagłej śmierci pozostawać będziesz 42 godziny. Wnet się otkniesz jak ze snu Bogiego, uświadomiony tymczasem przeze mnie o naszym panie Romeo przybędzie. Będzie czekać wraz ze mną w owym loku na twoje utknięcie. Odaj mi to, nie mów o bojaźni. Masz. Idź, bądź niewzruszona i szczęśliwa w swym zamiarze. No, sekutnico, gdzieś to bywała! Gdzie mnie żałować nauczono za grzech uporu i nieposłuszeństwa. Przebacz mi, ojcze, będę już uległa. Tak? To co innego? Tak? To dobrze. Postań. Niech tak zostanie, córeczko. Pokoik Julii. Ile siły musi odnaleźć w sobie ta dziewczyna, by wstąpić w grobu mrok i nie zwariować. Miłość przez mrok ku światłu ją prowadź. Córeczko? Tak, mamo? Wiesz, że oboje z tatą bardzo cię kochamy i gdybyś czegokolwiek ode mnie potrzebowała. Mam tu wszystko, czego mi potrzeba. Mamo? Tak, córeczko? Dobranoc, mamo. Dobranoc. Ziemia być gdzieś.
Julio? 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 Julio, wstawaj! Danienko? Julio? Julio? Panie, ona nie żyje! Julia nie żyje! Panienka nie żyje! Julciu! Julio! Julio! Julio, córeczko! Julciu! Julciu! Julio! Julio! Drogie dzieci! Zielona! Po dniu niefortunny śmierć cię zważyła jak mróz piękny pierwiosnek maj. Zanieś drąg Romea. Obudź się, Julio. Julio? Julio? Julio, proszę, obudź się. Julio, nie. Julio? Julio, proszę, nie! Julio! Przybacz mi. Cienie ja wiem, przebacz mi, co zrobić mam, by stał się cud i cofnął czas, jak zmienić los, co tak okrutnie ze mną gra. Jakiś nierozumny cel w tym mam, że znowu nas rozdziela. Przybór mnie, jak dziwne jest, że piękno też po śmierci trwa. Choć wokół mrok promienna jest i śliczna ta, to życia ślad, czy może znak niebieskich sfer, że tam gdzieś w niebie będziesz tak jak tu, ze wszystkich nas. Kochana, Julio.
traw przeklęty. Romeo nic nie wie, że Julia żyje, że wstąpiła w grobu mrok, po to, by się zbudzić w jego ramionach i już w nich pozostać. Gdzie jest mój Romeo? Gdzie mój Romeo? Nie! Trucizny więc zażył. Skąpiec ani kropli nie pozostawił dla mnie. Przytknę usta do twych ust. Może tam znajdzie się odrobina jadu, co mnie zabije upojeniu błogim. Gwiazd i łez, za mało, by opłakać to, co się stało. Romeo i Julia. Ich jedyną winą była ta miłość i dlatego giną w tym świecie pełnym zła i nienawiści. Na wieczność zostaną tacy młodzi, czyści i piękni, a ich miłość święta. Tajemnica miłości jest większa od tajemnicy śmierci.
Bosak, Baltazar Mieczysław Dec, Parys Szymon Kazak, Laurenty Adam Wielgosz, Merkucjo Dawid Szczęk, Tybalt Łukasz Weremiński, Marta Aleksandra Zawierucka, Benvolio Przemysław Dziob, Monteki, Leon Karaś, Franka Kulet, Franciszek Kątnik. Pani Monteki, Mariola Bosak, Pani Kapulet, Agnieszka Ruszak. Narrator, Gabriela Sauga, Eskalus, Dominik Tudry. I główni bohaterowie, Julia, Wioletta Bochenek, Romeo, Sebastian Niśnik. Taneczną musicalu przygotował zespół Rytm z Miejskiego Domu Kultury w Łańcucie, solistka Karolina Karwasz, choreografia Magdalena Cynar, Agnieszka Kramarz. A ten wspaniały spektakl wyreżyserował pan Marek Kraus, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury. Duże brawa dla naszych wspaniałych artystów. Książkę nie jeden kąt, i choćbyś myślał, że znasz już wszystkich, poznaj perony to. Codziennie widzisz dobra człowieka, co serca płynie nie mógł. Lecz kiedy myślisz, że znasz już wszystkich, poznaj perony to. Miejsce jak każde, choć ma swój rytm, są tutaj dąbrze i są tutaj też źli. Hej! Który przybyłeś tu dziś, czy na pewno chcesz tu być? Bo to Werona, piękna Werona. Miejsce, które wciąż uści, nienawistą wciąż uści. Idzie swobodę od góra, miłość nieba pośni zna. Kiedy wierzysz, chcesz być, idziesz wierzyć i każą iść. To Werona, skutna Werona. Gdzie wróci zna nienawiści, zły scenariusz terliści. Gdzie są kwiaty i żywioły, i kobiety jak anioły. Pewny, że jesteś kochany, spokojny sen to nie twa broń. Nie będziesz pewny nawet swej matki, poznaj Werony to. Wszyscy wolowie chcieli tu być, na wieczne życie w jednym dzwon. Każdy jest panem tylko dla siebie, poznaj Werony to. Miejsce jak każde, choć ma swój rytm, są tutaj dąbrze i są tutaj też dni. Hej! Który przybyłeś tu dziś, czy na pewno chcesz tu być? Thank you.
Wielki, wspaniała grupa artystyczna z Gminnego Ośrodka Kultury i zespół Rytm z Miejskiego Domu Kultury w Łańcucie. Dziękujemy. Za wspólne przeżycie tej nieszczęśliwej historii bardzo serdecznie dziękujemy, życząc Państwu w przyszłości tylko szczęśliwych zakończeń i prawdziwej, spełnionej miłości. Do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach kulturalnych. Dziękujemy.